Kahini stadungo salim hene buri khoroksa bo belai khaino buri naithok bini bwsani bungkha roman tei borokni bwsa buri khorokni tongo bongni family ekdom happy family rangri ni bagui kono tension kwrui tamni bagui hingkhe salim robot company ni malik tei bini bwsai bo malik no borok hisangni belai kheno hamjaklaio hyper no salim bini bwsai no bura angjagma bagui bono feelings control khaimani ni bagui bo sitra video naiye bini feelings no control khaio bini bwsai jotono thaimano haipano salim bini bwsai no belai kheno hamjakma bai borok kongno adjust khaiye ekdom happy family khaiui tongo salsa hingkhe salim bini office o thangfuru chwla khorokjong swi wat tongmani nugui bo belai kirijaka swi bini yango khaprom phaikhe no bo usul thangai no chwla khoroksa swi no rihine ador khlai tongkha bo chwla no nugui belai kheno kirijaka tei aro borok tongnai rok bo joto nugui kirijaka chwla ni bungkha rohon bo bini office o thangui sogui kheino bini manager moli joto boino malai rekha kwtal bini office o tangnai rok no hingkhe bo aro rohon no nukha rohoni bumung bo saimaka tei bini company go jotono no welcome khaikha bo moli hingkhe bini office ni joto kok rok no borok no detail saui tongkha no kat kaisa kaisa rwnai norok chusma khainai no senior rok bai sabo bai kam tangnai samung khlainai hinui hingkhe rohon bini dol bai kaisa room o kok sai tongfuru salim thangui singui kha ningna swi no bai control khaikha hinui yang rohon saka ani thani kaisa biscuit tongo swi adama chai yang biscuit charwi santi khai rekha hinui horo hingkhe bwsai bai bo bini feelings no share khaio haibano bwsai burani bagui bo je feelings control khlaiui maya time di no bongni office o party tongo bongni family borok bo joto no phaijak tei bini bwsai bo bai mwsaui thanda mwsaui tongkha bo bini bwsai ni mwsama bai achuk nangjak ya yang rohon hingkhe full masti khaiui mwsaui tongo rohon bono saka ang nung bai samung khlainani muchungo hinui yango salim mana khai rekha angkhe bo bai kam tangna muchungya hinui bo party no enjoy khaiui tongkha taini no hingkha bini office o sap party khaimani sap khai tongfuru bo rohoni type manui khosaui twlangui thangkha twlangui thangkhai no bo rohoni type no motom suui nei sajing feelings control khai manjak yangjak tongkha bo rohon no trwk trwk hamjagui tongkha haibano bo uansukgo bo chaya hinui to phano bo rohoni bagui mang uansugui tongo bo sajung tebo naithoknani bagui plastic sajai rok khaio tamni hingkhe bo rohon bai meeting tongmani bagui bo meeting o thangsoi khe no rohon bono question khaikha nung bai haikhe kom boyoso mo haikhe company malik wngkha tamo hinui ulta pulta question khaikha bo bini question ni answer rwui nai jolijak aro ni nongkhorui thana khe no rohon bono narkha salim bono kutukha nino question nangchajak hinui haibano borok khorokni aro no control khaimai wngkhe kiss khaiya naitongmo jora no salim bono dagari kwlangui aro ni thangui paikha thangui paiui nogo thangui horo thangui sogui khe no bini bwsajak no khoroksa chwla bai feelings control khai tongma nukha bo taini no chwngkha nini boyfriend bai onyo chwla bai no feelings control khai tongma nugumya horo ni bini bwsajak chwngkha bini bwsajak saka ang hamjago ani boyfriend no haibano ang ani onyo chwla bai ani feelings no share khaio hinui bini ama no saka bo taini no office o thangkhai no rohon bono tei saka teisa meeting bufuru hinui yang salim saka nini faltu question bai ang nungbai meeting khaimaglak hinui saka haibano rohon bar bar sangbai bo accept khai rekha teisa wngnai hinui salsa hingkhe bo bini club o party khaina thangfuru bini dolok bai bo beer sanmani bono dudh siri horo rohon bo rohon ni dudh nungui khika hingkhe payment khaina thangfuru rohon bono cycle wngkha good girl hinui tamni bagui hingkhe rohon rohomani dudh no bo nungkha oboni taini no hingkhe bo bini bwsai ni meeting o bo party tongo hinui thangkha haibano bo aro aram nangjak ya wngui nai chalak saui haikhe ani kam tongo hinui bo bini office o sokpai no rohon kaisa bono address rwikhlangmani address o bo ready wngui thangui paikha thangkhai no bo aro kemno nugya wngui achukgui tongoi kha jora o kheno rohon phaiui nai bo rohon no kutukha nini himot bahai ano address kaui kaisa hotel o goi ringnani angamtui yok chajakya hinui sai tongkha yang rohon bo jolijagui saka ningna chwngchamo haichajakya hingkhe keba nung bwchaui no thangmangkha wngla tamni bagui ano nasingui tong hinui salim no saka salim bo bono bini bwkhani kok sai khwnarkha jefuru no ang porthomo nugo afuru ang no chajagui thangkha ani no nukhaka ani feelings no control khaimai ni bagui nung je jagai ringo ang ma phaio hinui bono ahai hinui sai kwlangui bo thanani naifuru
hakai rohon bono saka nengo room ni thangka hangke khana company gang jotono sairinai tamni hingke nengan bai feeling share khaina bagui sani room phaio ni sairinai ni saoinai yango salim bina ko khnawui rohon no je rohon sao muti khaino bo khlai tongkha bo rohon no bini bukhao hamjak tongo ba rohon ni je ko khnawui bo aro no borok khorong ni feeling share khlaina naikha rohon no bo belai khaino hamjagui thangka te bini bwsai burang jangmani bagui bo rohon bai hingke bo belai khaino feelings enjoy khaikya borok ni je jaga malaya jaga no feelings no share khlaio tei termo haike no hamjalai tonglaikha salsa hangke bobi nogo rohon no phaimani nukha bon family bai malai tongkhai koksai tongma nukha tei borok jotono mo haike berelaio buri laio salsa hangke bo rohon no jora manpuro saka nini slai ani family important nangmo haike ani family borok bai malai nyata phaidi hingke ang no yakari rinai hinui bo rohon no sai rohon rohon joli jagui nyai thangui baikha oboni taini no hangke salim ni oro sms phaikha rohon malai nyani kwchar kha rohon bono saka ang boni ni kong nungbai tongani important chongya nangano chajakya hangkake ang oino buri no phano mentor slamano nungbai samung khali ani rohon saka no yang buri saka ihe nangano mo haike yakta thangri hingke company boro ano kam rungya hinui ano nokol tik khlainani saka no nogo choike no bini bwsai bo bai sex control khainai kha bo bini bwsai no bukha nini bagui no ang mo hai ongo hinui saka kai no bo taini din no phungo hingka kai bini bwsai no sorry sanka bini bwsai bono hamjakma bai maap khlai rwkha oboni taini no hingke bo ready khai nyai rohon bai malanya thangka rohon bono nukha kai no order khaikhe ri khukdi hinui bono ri khukmui nugo bo bini feelings no control khaimai yango boro no kwbak lai kablai tonglai kha borok ni belai kheno hamjaklaima ba je rohon sao mutui kheno salim khlai tongkha oboni taini no bong nogo party tongo moli rohon no tui haimani nugui rohon no oino buri bai nugui bo belai kheno joli jagui kaisa room o rohon no thangui saikha nangani se no oino buri bai nugkha ang joli uni saka no yang rohon bo saka ang nini no hinui saka no bora jaga no feelings control khaimai yang laikha ajor khe moli hai nukphai rwphaikha noli taini no bwsai no tui haike no bo saka nangan permission khairi dingke ang office o jotono sawi ribai nyai ni saka no bo belai kiri jagui bwsai no joto kok saka ang rohon bai omo ongui tongkha ni saka bwsai joli jagui nyai bono ani nongni nongkhorui thangni hinui rihoka bo bini pam house bo saisung thangtongkha bini ukulu ukulu yang rohon bo thangui sogui kha bo rohon oro ni kutul thangni nini silai ani family important hinui bo saka happy yang rohon bo bai feelings khainani muchungjangmani bagui ajora khaino yang roman thangui sogui kha borok chwlawi chwla bulai kha bulai tongkhe borok srapsa bulai ready ongui thandang phurukha bwsai roman saka rohon no ani bi hinggakai ano burang jagui bo jatri potri bini feelings to control khainani muchungjago oboni bagui bono no use khaio bono no hamjagya hinui yang rohon no saka kai no bo ajora khaino boni sorry chayangui yang rohon bono ready khaikha rohon borok khorong ni life ni thangka hingke yang office ongke moli bo promotion nungkha hingke bo pam house no tongkha salsa hingke bini bwsajago kra bono sapaikha jefru nung nongni nongkha purun simi babu nogo haya babu no taphana hamjak tongo nung waisa thangui bono map sanui di hinui saka no bo bwsajakni kok khnaui bwsai no map sanui khe ang borok khorok ni magi khushi hasikui tongkha o kahini oro no paikha hingke norok chajakha hingke bani channel no subscribe khai di tai comment bo khlai sadi।